Pisalema ya 40. Ndzi languterile hosi Xikwembu ndzi nga heli mbilu. Kutani xi tshinerile kusuhi xi ta yingisa ku huwelela ka mina. Xi ndzi humesile ekheleni leri chavisaka, endzhopeni leyi dlayaka. Xi ndzi yimisile ehenhla ka ribye, xi ndzi basisela tindlela. Enon'weni wa mina xi nghenise risimu lerintshwa, leri dzunisaka xona Xikwembu xa hina. Vanhu lavo tala va ta swi vona, kutani va ta chava, va sungula ku tshemba hosi Xikwembu. Ku katekile munhu loyi a tshembaka hosi Xikwembu, loyi a nga twananiki ni lava tikurisaka, a hambana ni lava landzelelaka swikwembu swo hava. We hosi Xikwembu xanga, u andzisile mintirho ya wena leyo hlamarisa, ni makungu ya wena ehenhla ka hina. Ku hava munhu loyi a nga ringanisiwaka na wena. Mintirho ya wena ndzi nge yi vuli hinkwayo, i tsandza vahlayi. Wena a wu lavi timhamba ni magandzelo, kambe u ndzi nyika tindleve leti twaka. Magandzelo lama hisiwaka ni timhamba to susa swidyoho a wu swi tsakeli. Kutani ndzi ri, vona, hi mina loyi. Ebukwini ya nawu ku tsariwile leswi swi ndzi khumbaka. We Xikwembu xanga, ndzi tsakela ngopfu ku endla ku rhandza ka wena. Nawu wa wena wu le mbilwini ya mina. Ntshungu lowukulu ndzi wu tivisile mahungu yo tsakisa ya leswaku u hi tshunxile. We hosi, wa swi tiva swinene leswaku a ndzi miyelanga. Mhaka ya leswaku u hi tshunxile a ndzi yi endlanga xihundla. Ndzi tivisile vanhu leswaku u muponisi la tshembekaka. Ntshungu lowukulu a ndzi wu fihlelanga rirhandzu ni ku tshembeka ka wena. We hosi, u nga tshiki ku ndzi komba tintswalo. Ndzi funengeta hi rirhandzu ni ku tshembeka ka wena. Ndzi rhendzeriwile hi makhombo layo tala ngopfu. Swidyoho swa mina swi ndzi kumile swi ndzi pfale ni mahlo. Swi tlula ni misisi ya mina hi ku tala, kutani ndzi hela matimba. We hosi, wa nga ndzi lamulela. Hatlisa u ta ndzi pfuna we hosi. Lava ringetaka ku ndzi khoma va ndzi dlaya. Va nyumisa hinkwavo u va khomisa tingana. Lava tsakaka loko ndzi ri ekhombyeni, va tlherise u va tsongahata. Lava ndzi hlekaka va ku, aha, aha, va chavise u va khomisa tingana. Hinkwavo lava taka eka wena, va tate hi ntsako. Lava tsakelaka ntirho wa wena wa ku ponisa, a va hambi va ku, hosi Xikwembu i Xikwembu lexi kulukumba. Hambileswi ndzi nga xisiwana, ndzi pfumalaka swa le mandleni. N'winyi wanga a nga ndzi rivali. We Xikwembu xanga, u mupfuni ni muponisi wa mina. Hatlisa u ta ndzi pfuna.